Kardom don atum, nanglitum ta thumbnail kelang pen pusitame chinipo pini alam arjan abangke. Sirmili Englengpi pu aphan nanglitum Facebook along theklong longji. Alangli ke Facebook alongsi sai klembom. Lapen alangli a-follower tame dopiklo, 60K follower alangli pleng-etlo. Lasi alangliphan kedamtang pen ta thekdun longbomlo. Alangli Karbi arat aphan chethandak, alangli ke ari kachardep abang mate hijira pusi pupo. Lapen alangli chethandaklo Karbi Anglong arat aphan tame. Alangli ke arloso binong ta kali, lapen pinso binong ta kali. Alangli Karbi akhei aphan chethanpiklo. Bonsitame penan atum alangliphan aning kapa-oi mate aning kapaduk lapuson dokok titi. Alangli video selampo, labangso video along comment pidun, akhaino comment pidun. Ma arjudun tap, arjudun pruret titi. Lapen alangli arloso binong kali lapen pinso binong kali pusitame inut apinso pen alangli aning kachehang do pusi pu. Sita labangso alam tame alangli chethanpiklo, lapen alangli apinso aphan tame paklangpiklo, lapen ahem ta chevanvanlo pusi arjulonglo. Lapen alangliphan penan atum aning keso lapuson kiputap kipupru ajok alangli kachiru kaningje pensi alangli video cheselamlo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum alangliphan athak mate alangliphan kasupport dunsi kenangji, alangliphan kipudun tap arat ke chokchelo. Alangli a-video ilitum langsinang. Tik ne chongtatpo chopo, nepei nepo dun tik nephan hem nanghangpo. Ma ho jono, ho jono le tame dura penang, ho nephan nangpuji. Tame nepei nepo sar tanglo, nepei nepo chilot pen nephan komatlo nanglangpo. Laso pirthe ke okarjang risomar atumsi che-en chudu chot nangji, mane angsong sar pen agreement nangtok ma kali mati, nang pirthe ta kali, ne pirthe ta kali. Bang votek vosot punon, janwar jantu punon, pinso arloso punon, kachardep atum aphan punon, madu aphan ta alamsi nangkebi nangkethe. Jongsi athe hang nangketok dokok, nangjonmo pen nangmek ave angho nijek the pote lake, ma nangvekpo. Nangtehang nangsi ketok dokok so aningkan so chiklo si nangkechini pote nangtehang nangchekharle buni pachekharle buni. Nephan ta nangkajonmo pen athehang nangtok nangkok apotlo, ne kachardep abang cheman nangkoklo. Isi alam nangarjupo, okorjang risomar atumsi aning chehang chot, che-en chudu chot nangji, pujat ma so pirthe kali mati, non netum ason son ta netum ta monit. Te sodak ante jo. Ne monit kali pe, non kachardep lo sodak. Jo, ne monit kali pe, non nephan ta nangrot tha, ne beler pen chirot lang. Chirot sa avi ake ri mati. Nangtum le chirot ta avi ke ri. Ne ta monit. Sitame nangke-arnam nangkebi nangkethip ke ne kachardep abang cheman nangkoklo. Ne ta chekharlep ne mati. Ekopai chekharlep ne pa chekharlep ne. Laso pirthe nang pirthe ta kali, ne pirthe ta kali. So pirthe ke madu aphan ta alamsi nangkebi nangkethip. Nephan jumeme jununo comment nangkepi. Ne ta pap akam le klemdun ne mati ta aning chehangdun. Non nangtum ke okorjang risomar lang pinam do ta tame osomar dovi mo ke saru sarhang ke bang osomar do mang langji. Non ne tong ne ajakong dotik ne chongtatpo chopo, nepei nepo dotik nephan hem nanghangpo. Ma ho jono, ho jolong le tame dura penang, ho nephan nangpuji. Tame nepei nepo sar tanglo, nepei nepo chilot pen nephan komatlo nanglangpo. Aputha. Dapu non ta. Nepei nepo dotik ke mepo. Nepei nepo jongsi avelo pote nephan komatlo nanglangpo. Ne saru sarhang ta ne chukle muni phe kali mati di. Non nangtum osomar dolang mo ke saru sarhang ta nangsopo atum nang, nangsopi atum nanglangji. Nephan komatlo nanglangpo. To putha to. Netum aning chehangdun nang hino pi alo bo. Bang aphrang amonit jongsi ne aning hang apinso jongsi nang-enji hem cheponpo. Osomar chepangrengdet nang pulote netum dunde pe he. Dunji mati. Komatlo mo saru sarhang netum aphan nanglangpo. Kaiding pik pusi choklempo mata tha. Ale jumeme juno comment nangpi tame bang nangtong teng chiche angsong ne do kangsai. Laso pirthe ke nang pirthe ta kali. Non netum ason son ta bang alamsi nangkebi nangkethip pulote pulo iki chekharap ne chekharap ne. Chinlo bo. uneducated atum dolang, so Karbi Anglong he. Mathanon. Komatlo nephan nanglangpo, nangtum nephansi nangkachinghondun nangpo, nangkasupport dun nangpo, kacharli abang pu to. Aphrang arlu dunnon. Pu nangsupport dun nangpo. Non ne son son jumeme jununo comment nangpi aning oi-e sitame kesoi nangkok ke lalo. To mathatha. Nephan komatlo nanglangpo. Monit atum pu. Di. Alangli ahok alam chethan laplo don atum. Ladak kabujidun thek, kabujidun thekthe ke ilitum alongsi dolo. Alangli kaike tame chethanverlo, alangli ke pinso ta kali lapen arloso binong ta kali. Bonta me aning kedok, aning kachehang apinso do pu chethanpiklo. Seta pinan atum kabujidunde atum do. Lasi alanglitum aphan ke ilitum kanghon kajemso, ilitum alanglitum aphan kaike tame aning parongver nangji. Athe ilitum Karbi akhei along lapuson do sitame komlang. Lasi alanglitum isi aning ke-oi thepik aning arlo kaike ta. Ilitumsi aning parongdun nangpo. Lapen alangliphan pinan atum kanghon atumsi ke-ong. Muthe pinan atum kacheyokdun tap lam kekhok atum dokok titi. Lasi pini avideo abangke la-an cholo don atum. Jongsi langmesen pulote like, comment pinon lapen subscribe kangnon. Lapen nanglitum aphanta choro parpiklo, neli channel tame 10K pleng alo. Dome thakme, kardom, kurvangthu.